Dobrodošli na kanal Uradi sama, ideje za kreativce. Danas pripremamo krompir iz rerne sa slaninom. A evo i kako se pravi. Oljušteni oprani krompir stavite u hladnu vodu. Dodajte oko 2 prstohvata ruzmarina i 1 kašičicu soli. Poklopite i ostavite da se kuva. Kada provri, kuvajte oko 20 minuta. U posudi u kojoj ćete peći krompir dodajte 1 komadić putera i malo ulja. Uzmite tanko sečenu slaninu i premažite je puterom. A zatim uvijte krompir. I pričvrstite čačkalicom. Poređite krompire u pleh. Posolite. I pobiberite po ukusu. Preklopite krompir folijom i pecite 20 minuta na 180 stepeni. Nakon toga skinite foliju i pecite još 20 minuta na 200. Nadam se da će vam se dopasti ovaj krompir. Ukoliko još uvijek niste, prijavite se na kanal. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Mi se vidimo neki drugi put. Ćao!